Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Bismillahi ma sya Allah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma sya Allah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma sya Allah. Ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi ma sya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Èyatorana angka' astana ma'lè pangajiyân ka'dinto bermanfaat. Allahumma 'allimna ma yanfa'una, wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Wa na'udzu billahi min hali ahlin nar. Amma ba'd. Sadatinal kiram, ulama'anal a'izza, masyayikhanal fudala, para kiai, para habaib, wabil khusus Sayyidinal Habib Hadi bin Umar Asri, Al-Mukarram Kiai Sa'dullah Mahfud, Ustadz Supriyanto bân sadhâjâ para tokoh-tokoh agama, jajaran instansi pemerintah, TNI, sipil, dan Polri, utamanya Bapak Kepala Desa setempat beserta pamong-pamong desa yang lain, wali-wali santri, hadirin hadirat rahimakumullah. Langkong-langkong mojhi sokkor dâ' hadirat èpon Allah Subhanahu, Subhanahu. Malem mangkèn para bapa', para èbhu, dân kaulâ bân panjhennengngan apapangghiyân è dhâlem sèttong majlis sè mobarok dalam rangka haflatul imtihan Madrasah Fatihul Ulum Bendungan ka'dinto. Mandhâr moghâ èlmo sè èkaollè sareng potra-potra panjhennengngan dhâddhiyâ èlmo sè barokah bân manfaat. Amin, Allahumma. Enjâ' ma' ta' akan ngarèkan, yu. Amin, Allahumma. Èlmo sè èkaollè mandhâr dhâddhiyâ èlmo sè barokah bân manfaat. Bân mandhâr moghâ kella' nandhâ-nandhâ è ka'dinto mandhâr dhâddhiyâ pendekar-pendekar Allah, penerus perjuangan Rasulullah, mandhâr dhâddhiyâ imamma orèng sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Rahmat bân salam semoga kaator dâ' ka junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para tarètan sadhâjâ, biyasana dân kaulâ manabi ngisi, suara berkobar-kobar, menggelegar, membakar. Coma èstona dân kaulâ ka'dinto pangara amitta untuk tidak bisa hadir, tapè Ustadz Imam memaksa dân kaulâ, kondisi dân kaulâ kurang sehat. Setelah habis dari Madura, mampir è Ampel, kennèng èojhân, paghi' buru dâri Balung, èstona terro amitta. Tapè ta' ollè sakalè, harus hadir. Maka dân kaulâ akan menyampaikan apa yang saya sampaikan, substansial and to the point. Secara substansial, langsung dâ' ka permasalahan. È zaman samangkèn ka'dinto, para tarètan, ada beberapa yang harus saya sampaikan. È zaman samangkèn, zaman transparansi, zaman digital, zaman masa kini, apa yang kita inginkan, apa yang ingin kita tengok dari hal yang baik sampal hal yang buruk, cokop kaulâ bân panjhennengngan mècè' bâdâna neng è kamar. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Ropana sound system ta' ka'dinto, ta' nampor ka daerah ka'dinto. Akhèrra sè dâri ka'dinto, gemma ka'dinto, artikulasina ta' bisa. Molaè dâri Pa' Tèngghi, para sambutan ghellâ', coma sè mangghâlâgâr pembawa acara hadiah ghellâ', luar biasa. Dâri santa'an sowarana, tensi sè tèngghi, sampè' bisa mapadam lampu. Anjir, sè rèpot jârèya. Èngghi napa èngghi? Lampuna padam, tapè daerah dâlem ta' ngartè, artikulasina ta' èpangghi. Mangkana, kèyaè adhâbu, è dissa' adhâbu kèya, ro, congo', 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 ro, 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 adhâbu, ro, ya. Ah, ta' èken-rèken. Dhâddhi, teknis ghu-lagghu untuk menyalurkan suara harus dibenahi. Ma'lè semua mencakup bisa ngèdingngaghi kalabân saè. Para tarètan sadhâjâ, dâ' ka sadhâjâna manossa, ada tiga orang yang wajib kita hormati. Bâdâ tello' orèng sè wajib èhorma-, nah, jârèya. Sè wajib èhor-, siapapun kamu, kau mau kaya banyak harta, kau mau punya pangkat dan jabatan, kau mau kekar dan perkasa, tiga orang tidak boleh sombong. Tiga orang harus kau tunduk dan patuh. Ka'dinto para tarètan èsebbhuttaghi bâdâ neng è kètab Al-Manhajus Sawi, karya dari Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Semit. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu. Adâ' la. Ta' maca Allahumma sholli alaihi la. Adâ' la. Apa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Al-aba'u salasatun." Bâdâ tello' bapa'-bapa' kita yang wajib kita hormati, yang wajib kita patuh dan tunduk kepada mereka. Sapa sè pertama? "Abukal ladzi waladaka." Bapakmu yang telah melahirkan kamu. Artèna, kaulâ bân panjhennengngan wajib menghormat terhadap kedua orang tu-, Anèka mangkèn yang luar biasa. Dari pentingnya menghormat orang tua, Al-Quran menyampaikan dalam surat Al-Luqman ayat 14, "Wa wassaynal insana biwalidayhi." Aku wasiatkan kepada manusia, sapa'a bhâi sè anyama manossa. Sè penting presiden, rakyat. Camat, ayo bhâreng. Camat, bupati, gubernur, jenderal, kiai, habib. Hei, manusia. Dhâbuna Ghustè Allah. Bânnè can engko', yu. Hei, bânnè can engko'. Engko' bârâ' ra'-kara' rèya. Aku wasiatkan kepadamu. Sè pertama ècangkol, "Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin." Kènga'è manossa, ibumu mengandung kamu dalam keadaan lemah. Ibu nèka sè ngandung empèyan nèka lemah. Mangkana setiap kita harus hormat pada wanita, karena setiap kita pasti lahir dari bâdâ sè dâri empe'? Bâdâ? Tadâ'. Mereka dibuat untuk hamil memang. Mangkana kodrat wanita memang lemah. Karena itu, tidak boleh wanita jadi, hei, Ta' ollè rèng binè' dhâddhi, dâ'remma kèyaè dhâddhi lakè', ngalakè'è ka sè bâdâ tadâ'? Andi' binè cè' sarana, èbâlânjhâi tadâ' kaso'. Bibirrâ tèpès cè' cèrè, bângo'è madhu ma' tao ras. Tompes. Kudratmu, hai wanita, kau yang hamil, karena kau adalah cabang bayi. Lelaki tidak bisa hamil, karena lelaki hanya sebatas cabang tai. Èngghi napa èngghi? Kau wanita, tompes mon la dâ' iyâ. Karena engkau yang mengalami menstruasi, saya dan kaum laki-laki hanya mengalami mencret. Èngghi napa èngghi? Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Dan engkau disapih, embiyan nyopcop sosona ummina, anèka sebatas 2 tahun. Apa sè èparènta'aghi Allah? Wahai manusia, anisykurli waliwalidaik. Kamu harus berterima kasih kepadaku. Yang kedua, kamu harus berterima kasih kepada kedua orang tua. Tapè dâ'remma implementasina, Ustaz? Nihil, nisbi. Orang lebih takut pada kepala urusan, orang lebih takut kepada kepala personalia, orang lebih takut ke bos daripada pada orang tua. Èngghi napa èngghi? Coba maso' kantor, ta' parcajâ. Maso' kantor, cangkolang. Siapapun pasti ini. Mon ka rèng towana ta' pernah minta maaf. Tapè mon kepala kantor maso' kantor, ta' sala minta sapora. "Maaf, Pak, saya tutup pintunya." Masa' sala? Èngghi napa èngghi? "Maaf, Pak, saya buka pintunya." Toman rèya kabbhi. Toman mon ka rèng towana, "Maaf, Bu, ètotop." Tarèma. Mala mon ngoso' jerbet, ma' èrassa'aghi bân kakè, Bu. Èngghi napa èngghi? Inilah implementasi. Kita lebih takut kepada atasan daripada ibu dan bapak. Kita lebih takut kehilangan harta daripada kehilangan nyawa ibu dan bapak. Dan ini diwasiatkan dalam surat Al-Luqman, "Anisykurli waliwalidaik." Hendaknya kamu bersyukur kepada orang tua. "Wa ilayyal masir." Ènga'è, Cong, dhâbuna Allah, bâ'na bhâkal èpabâli dâ' ka Ghustè. Ayo, sèttong conto. Mudah-mudahan menjadi inspirasi kaulâ bân panjhennengngan. Bâdâ sèttong para tarètan, pejabat publik. Dia seorang menteri. Menjabat menteri empat kali. Di era Megawati, dia menjadi Menristek, Menteri Riset dan Teknologi. Di zaman SBY, dia Menteri Perhubungan. Dia juga menjabat Menteri Koordinator Ekonomi. Dia juga sebagai Ketua Umum Partai Amanat Nasional, nyamana Hatta Rajasa. È dâlem sèttong event, para tarètan, kaulâ ta' bânnya' aghâjâ', mandhâr manfaat. È dâlem sèttong event, dia datang, dan kaulâ bân ghuru èpanggil untuk menemui dia. Apa kata beliau? "Sesibuk apapun saya, Ustaz, sesibuk apapun saya, Kiai, walaupun semua orang tahu saya adalah menteri, tapi saya punya doa pada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Apa doa beliau? "Ya Allah, sesibuk apapun kegiatan saya, ya Allah, saya minta kepadamu tiga perkara. Yang pertama, saya punya orang tua, saya punya ibu yang sudah tua renta. Yang pertama, izinkan saya menemani ibu ketika beliau mau wafat. Yang kedua, izinkan saya, ya Allah, mengantarkan ibu ke tempat peristirahatan yang terakhir. Yang ketiga, izinkan saya, ya Allah, melihat ibu dalam pemakaman sebagai saksi. Anèka du'aan Tri Hatta Rajasa. Sekalipun dia menteri, menjabat empat kali menteri, menjadi ketua umum partai, tetapi dia bisa berdoa pada Allah tiga perkara. Sèttong, "Ya Allah, izinkan saya mendekati, berada di dekat ibu ketika ibu dalam sakaratul maut." Yang kedua, izinkan saya mengantar ibu ke tempat peristirahatan yang terakhir. Yang ketiga, izinkan saya menjadi saksi pemakaman ibu. Anèka sè èso'on, para tarètan. Kènga'è. Lalu apa dari doa ini? Ya Allah, doa ibumu dikabulkan Tuhan dan kutukannya jadi kenyata. Can sapa jiyâ? Can engko'. Orang yang berbakti kepada orang tua èberri' karomah bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai kisah nèka bi' kaulâ èkisa'aghina. Ketika Bapak SBY yang ketika itu menjadi presiden berhalangan untuk menghadiri seminar bâdâna è Afrika, maka delegasi utusan dari Indonesia, Hatta Rajasa, dari Bandara Soekarno-Hatta ke Bandara Afrika, mon nompa' kapal, Bu. Halo? Halo? Tes, satu, dua, tiga. Arapa ma' lu-haluan, adâ' sè ngèdingngaghi. Dingko' ara'-kara' nerrangngaghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Dari Bandara Soekarno-Hatta naik pesawat Indonesia Airlines menuju Afrika. Berapa jam, Pak? 48 jam. Berarti 2 hari 2 malam numpa' kapal, baru landing bâdâ neng è bandara Afrika. Numpa' kapal. 2 hari 2 malam. Ketika sampai di Afrika, selesai pertemuan pertama, jam 6 malam, jam 6 sore, dapat telepon dari Jakarta. "Halo, Bung Hatta." "Ada apa?" "Maaf, Bung Hatta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibu Anda telah meninggal dunia." Bung Hatta langsung masuk ke kamar, ètotop pintu. Grabak! Jhâreng ngoso'. Bek, langsung nangis. "Ya Allah, bertahun-tahun aku memohon kepadamu, ya Allah. Hanya tiga perkara yang aku mohon. Yang pertama, aku ingin menemani ibu ketika ibu dalam sakaratul maut. Yang kedua, saya ingin menemani ibu berangkat ke tempat peristirahatan yang terakhir. Yang ketiga, saya ingin menyaksikan pemakaman ibu. Kenapa Engkau tolak permohonanku, ya Allah? Kali ini hambamu yang hina, kali ini hambamu yang fakir dan tidak punya kuasa apa-apa. Dari Afrika ke Jakarta 2 jam, 2 hari. Tapi saya ingin, mudah-mudahan saya diberi karomah oleh Allah karena saya betul-betul mencintai ibu. Izinkan saya sampai di Jakarta tidak lebih dari 7 jam." Ngartè, ya? Hei, dâggi' wara'-kara' deh. Weh, aduh. Arè, terus, terus, terus. Terus, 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 terus. Aduh, engko' tagerawat tuwat. Terus, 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 terus. Terus, adâ' sè ta' èken-rèken. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' èrèken, Bib. Acarèta ta' èrèken. Dina dhâddhi kusir bhâi la. Ampon, anèka la orèng sè hormat dâ' ka orèng towa. Akhirnya dia menangis melolong, "Ya Allah, kabulkan saya bisa ikut mengantar ibu ke tempat perasaan. Ya Allah, mana mukjizatmu? Mana kekaromahmu? Berikan kepadaku. Mudah-mudahan dengan barokah ibu Engkau beri karomah, saya bisa mengantarkan ibu saya ke tempat beristirahatan yang terakhir." Padahal nompa' kapal Bârâmpa arè, Bu? Dua? Mungkin napa enten? Maso' akal napa enten dâpa' ka 6 jam? Nompa' kapal rèya. Apa polè nompa' beca'? Oh, iyâ, ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Enten jhât sowarana pon sanèka, pon tadâ', pon. Anu, baterena karè sasakrit. Nah, tiba-tiba apa yang terjadi ketika Hatta Rajasa ka'dinto para èbhu, para bapa' nangis melolong di dalam kamar? Tiba-tiba ada temannya. Siapa dia? Najib Razak, wakil Perdana Menteri Malaysia, Mahathir Mohamad, mengetok pintu. Bung Hatta nangis pagghun. Tulian, tulian. Bung Hatta, lalu dibuka. "Ada apa, Tuan Najib? Saya dengar ibu Anda meninggal." "Iya, Tuan Najib." "Anda menangis kenapa?" "Karena saya punya permohonan pada Allah. Yang satu telah tiada. Saya ingin menemani ibu ketika ibu sakaratul maut. Saya sudah tidak bisa. Tinggal dua permohonan saya. Apakah Allah menghendaki atau tidak?" "Apa itu, Tuan Hatta?" "Saya ingin mengiringi ibu sampai di pemakaman. Saya ingin menyaksikan pemakaman ibu. Akankah Allah menerima permohonan saya yang saya pohonkan siang, pagi, sore, dan malam? Demi kecintaan saya kepada ibu, demi hormat saya pada ibu." Apa ca'na Najib Razak? "Engkau terkabulkan, wahai Bung Hatta." "Bagaimana bisa, Abang Najib? Jarak tempuh Afrika, Soekarno-Hatta, 2 hari." "Tenang. Saya bersama anak Mahathir. Anak Mahathir tidak mau pulang. Sementara saya dipanggil Mahathir. Sekarang juga saya berangkat." "Naik apa?" "Naik jet. Tinggal satu kursi." Berangkat dari Afrika menuju Jakarta, 6 jam, Bung Hatta bisa mengantar ibunya. Anèka karomah dari orang tua. Inilah orang yang tidak bisa kita sombongi. Ini orang yang harus kita patuhi. Mon panjhennengngan terro salamet è dhunnya bân akhèrat, maka panjhennengngan harus hormat kepada orang tua. Ini yang pertama. Yang nomor dua. Walladzi abuka alladzi zawwajaka ibnatahu. Empèyan nèka kabbhi kodhu hormat dâ' ka matto, dâ' ka matto. Paham? Andi' mattowa, Bu? Hormat. Bapa', andi' mattowa? Ya, mon ghi' kal-bhâkalan mattowana èopènè. Langsung dâteng crapat, Surya. Orang, Pak, sih gaya. Tinggal andi' ana' duwâ', non mattowana sè kala'. Subhanallah. Arè manto ka parat nyamana rè. Èngghi napa èngghi? Mattowa rèya bânnè jhâ' ghâbâyân in-maènan, yo. He, mattowa jhâ' ghâbâyân maènan. Nabi Musa alaihi salam. Apa yang membuat dia menjadi terkenal? Nabi Musa andi' mukjizat lèbât tongket. Tongket rèya èberri' sapa? Èberri' mattowana Nabi Syu'aib. Kaju apa? Kaju biyasa. "Musa, èngghi ka'dinto, Aba. Berangkat bân bhentang binè, Na', bân ana'na engko', Na'. Engko' pèra' ta' berri' abis, aberri' apa, Na'? Iyâ, tongket ghibâ, Na'. Tongket èghibâ." Tapi apa yang terjadi ketika Fir'aun dan bala tentaranya mengejar-ngejar Musa dan pengikutnya? Apa dhâbuna Allah? "Idrib bi'asakal bahr." Musa, pokol ngangghuy tongketta mattowana. Ajhi tongket jârèya karamat. Jhâ' wang-buwang tongket jârèya. Èpokol dhâddhi jhâlân. Fir'aun nabâng. Masya Allah. Fir'aun terapung-apung di Lautan Merah. Matè Fir'aun bân bala tentarana gara-gara tong èberri' matto, gara-gara tong, mon ghi' abântar. Hei. Hei, yo. Gara-gara, lah, dâ' remma. Gara-gara tong sè èberri' matto, mangkana bu-ibu opènè tongket lagi. Hei, sè èberri' mattowana tongket ta' opènè. Karamat rowa. Jhâ' cem-macem, jhâ' wal-juwal. Èngghi napa èngghi? Gara-gara rowa ngalar karèng arèya. Karamat ta' karamat? Nabi Musa. bisa menghancurkan Fir'aun dan bala tentaranya. Nabi Musa kalabân tongkedda bisa makalowar aèng. Nabi Musa kalabân tongkedda bisa makala sihir. Apa? Èberri' tongket bân mattowa èopèna ta' èopèna? Opènè. Ta' bisa jhâlân, Kèyaè, dâ' masih bisa jhâlân. Inna fi butni ahadikum shadaqah, Pak. Empèyan ghânèka apolong tèdung bân binèna sadhâka, jâ, Pak. Mon panjhennengngan ta' andi' pèssè nyabâ'â ka pesantren, ta' andi' pèssè abângona langghâr, ajiyâ opènè sadhâka, jâ. Dâ' remma, Kèyaè? Pon lèlot nèka, Kèyaè, dâ' remma carana, la. Rèng tinjuna sè èsabâ', ila kala. Tellor ajâm, tellorra bânnya', apa dâ' remma? Sè pentèng ghârâ' polè, Pak. Ma'lè èopènè bân binèna tongkedda empèyan ghânèka. Ajârèya non mattowana. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Lakèna jhâ' lako ghighi. Andi' binè ta' kateppa'an, lakar raddhin mon adhândhân mapan, è adâ'na lakè pan-masopan, è budina lakè. Nah, tadâ' sè nyaot. Èbâlina polè. Abinè ta' kateppa'an, lakar raddhin mon adhândhân mapan, è adâ'na lakè pan-masopan, è budina lakè. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Ambu! Ajârèya korang hormat ka tongkedda mattowa. Masya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomor dua, hormati mertuamu. Panjhennengngan harus menghormati orèng towana dhibi', menghormat mattowana. Itu yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian apa konteksnya dengan imtihan? Nah, anèka para tarètan yang sekarang hilang erruh dari pesantren, hilang erruh dari madrasah. Walladzi 'allamaka. Eppa' sè kodhu èhormatè arèya ghuru kaulâ bân panjhennengngan, kèyaè kaulâ bân panjhennengngan. Wajib èhormat. Adâ' dâlilla, can sapa tadâ'? "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Ayo bâ'na pabânnya' entar ka kèyaè, mon bâ'na ta' paham. Acabis ka kèyaè, bânnè acabis ka sè bânnya' entar ka, ta' entar ka kèyaè. Bâdâ tadâ'? Arèsan, terro ngennengnga, entar ka, sè lakè' ta' bijaksana, entar ka. Bâdâ tadâ'? Bârung ta' paju, entar ka. Allah ta' pernah nyoro dâ' iyâ. "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Bân entar ka kèyaè sè ahli Al-Qur'an, mon bâ'na ta' paham tentang Al-Qur'an. Èsoro lako entar dâ' ka para. Sè nomer dua, Kanjeng Nabi adhâbu, èriwayataghi bân Imam Nasa'i bân Turmudi, "Laisa minna man lam yujilla kabirana wa yarham shaghirana wa lam ya'rif li alimina haqqahu." Bânnè tang golongan orèng sè ta' ngormat sè towa'an, ta' sayang sè ngodâ'ân, bân ta' tao hakka kèyaèna. Sampè' Imam Ali karramallahu wajhah adhâbu, "Laqad haqqa ayyuhda ilaihi karamatan li ta'limi harfin wahidin alfu dirhami." Pantes èbâghi ka ustad sè matao ananbiyan, sampè' bergelegar membakar, sampè' pènter enga' misto, banyak orang. Pantes èbâghi ka kèyaèna satu huruf 1000 dirham. Sayyidina Ali rè mantona Kanjeng Nabi. Sapa pon Kanjeng Nabi? "Ana abdu man allamani harfan wahidan, in sya'a ba'a, wa in sya'a a'taqa, wa in sya'a istaraqqa." Engko' sanggup dhâddhi hamba sahaya dhâri orèng sè molang sèngko'. Jual, belli polè, jual polè. Engko' siap mon ka ghuru. Hormatta Sayyidina Ali dâ' ka para rabu sadhâjâ sè molja. Mangkèn nèka sobung hormat ka ghuru. Padahal orèng mon betul-betul hormat ka ghuru, ya Allah, barokah èlmo, barokah èlmo. Mangkèn nèka, Pa', rahasiana, mangkèn bânnya' orèng pènter, èlmona ta'. Sering saya katakan, wahai para penguasa, baik penguasa daerah, penguasa wilayah, penguasa pusat, sekarang ini musim pandemi, tingkat kemiskinan merajalela. Orang yang dulu kaya hancur berantakan. Èngghi napa èngghi? Banyak karyawan-karyawan di-PHK. Mereka tidak punya penghasilan, sekaligus tidak punya uang. Èngghi napa èngghi? Banyak orang-orang yang bergelar akademisi, sarjana, master, keleleran di pinggir-pinggir jalan, tidak punya pekerjaan, berarti tidak bisa mensejahterakan hidup. Sementara banyak tenaga asing datang. Wahai para pemimpin, pakai otakmu, pakai matamu, pakai telingamu. Hendaklah kau merasakan, mendengarkan, dan melihat ratapan-ratapan anak negeri. Ya, samangkèn ka'dinto betul-betul luar biasa, mendekam dalam ketakutan karena mengalami kemiskinan-kemiskinan. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Para tarètan, mon kaulâ bân panjhennengngan terro molja dhunnya akhèrat, terro ontong dhunnya akhèrat, terro tennang dhunnya akhèrat, tello' parkara nèka hormat. Hormat orèng seppo, hormat mattowa, hormat, bâdâ sèttong na'-kana' Madhurâ Sampang, anèka mondhuk ka Poloso. È Sampang mondhuk ka, halo? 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 Bâdâ na'-kana' Sampang mondhuk ka, tapè bânnè pondhughân Poloso sè mangkèn, bâdâ pondhughân kènè'. Otomatis sè Sampang ta' tao bhâsa, kiyaèna ta' tao bhâsa, rapa' rèya. Rapa' rèya. Tapè sampèyan kan onèng, dâ' remma hormatta orèng Madhurâ ka kiyaè. Èngghi napa èngghi? Samponna maso' para tarètan, na'-kana' nèka ècellot. "Tekko endi kon, Lè'?" Can na'-kana'an atanya ka sè towa'an, sè ghâlluwân, "Apa can kiyaè kana'? Dâri dimma bâ'na?" "Tekko Sampang, Kiyaè." "Oh, iyâ, Lè', iyâ, Lè'. Ngènè, Lè'. Ghurungo'no." "Apa can kiyaè?" "Kèdingngaghin. Kon kan adoh, Lè'. Dâ' apa-apa, kon ngobâ pètè'. Engko'an, Lè', jhâ' tekko kèrimani adholan pètè'è." "Ko' ta' ngartè kana' apa can kiyaè? Bâ'na kan dâri Sampang. Bâ'na ta' parapa karèna pèssè kabelli ajâm. Dhâggi' ajâm pon abudhu', kèrèman ta' dâteng, juwâl kèrèmanna. Ah, èbâghi bân kiyaè." "Iyâ." Jhâ' rèng na'-kana' Sampang, marè bâghi sahriyah, marè bâghi èghâbây oronan. Mellè. Mellè apa? Ajâm lakè' sèttong, binè', ollè ta' ollè? Lakè' sèttong, binè', ollè ta' ollè? Sè ta' ollè kan mon bâlik, lakè' tello', binè'. Mon lakè' sèttong, binè' duwâ', ollè napa ta' ollè? Lakè' sèttong, binè' sèttong, ollè ta' ollè? Lakè' sèttong, binè' duwâ', ollè ta' ollè? Ollè, can, Pa'. Mara la. Bâ kan bâ'na sè ngoca' ollè ghi', Bun. Ollè ta' ollè? Lakè' sèttong, binè' sèttong, ollè ta' ollè? Lakè' sèttong, binè' duwâ', ollè ta' ollè? Lakè' sèttong, binè' tello', ollè ta' ollè? Ollè. Mara la. Ollè, la odhi'aghi, la odhi'aghi. Napa odhi'aghi, Pa'? Ollè, can. Artèna na'-kana' ghânèka mellè ajâm lakè' sèttong, mellè korbi binè', arapa? Èpakon ghuru hormat ka dhâbuna kiyaè. Èopènè ajâmma. Ollè samènggu ajâmma ghering kabbhi. Ais, ais, can. Arèya palang rèya. Padahal kiyaè sè nyoro engko' rèya ma' ghering kabbhi, mon matè ghemmet tang pèssè rèya. Dâ' remma sè nyaman. Bâh, kan sè nyoro kiyaè rèya. Kiai berani berbuat, berani bertanggung jawab. Èghibâ ajâmma. Jhâ' nyaman na'-kana' ta' tao. Èghibâ pa'-empa' ajâmma. Kiai parappa'na ghu-longghu dâ' iyâ marè Isya, marè ngajhi kètab. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sapa?" "Kaulâ, Kiai, sè dâri Sampang." "Apa, Lè'?" "Ajâm, Kiai." "Opo'o ayamè, Lè'." Abu ghering kabbhi, kan embiyan sè nyoro. Karna embiyan sè nyoro, mon pas ghering matè, tompes pèssè kaulâ, ta' ngakan kaulâ, Kiai. "Padâ remma, Cong." "Kaulâ parcajâ ka embiyan, jhâ' du'ana embiyan ètarèma, Kiai. Tambâ'aghi nèka, Kiai." "Yâ, kènè', Lè', kènè', Lè', kènè', Lè'. Kènè', Lè', longghu, Lè'." Èghibâ ajâmma la pota ghupo. Kiaina tèghâr aghellâ'ân, masyaallah. Na'-kana' rè ongghu-ongghu amoljâ'aghi ka sèngko'. Èkala' aèng bân kiai. Ta' rasa nèka, iyâ, Nom. Lesso, Lè'. Molaè bâri' rè, Lè'. Akhèrra, kènè', Lè', ghâbây kènè', Lè'. Kèdingngaghi, yâ, Cong. Èngghi, Kiai. Èkala'. Emma sè lakè' kadâ'. Èkala' sè lakè', ètegghu' cèdhâ ka ajâmma. Pas bi' kiai èbâca, "Bismillah." Sambi la ghellâ'ân, kasokan kiai. "Bismillahirrahmanirrahim. Tè'-pètè'. Lèncènè waras-waras, solè matè-matè, oh." Napa lè, Cong? "Tè'-pètè', lèncènè waras-waras, solè matè-matè, oh." Ghu ta' èkèdingngaghi bân na'-kana'. Oh, dâ' iyâ can-bâcan aja. Kala' polè, tè'-pètè', lèncènè waras-waras, solè matè-matè, oh. Ding la marè mampa'. Ghâbây molè, Lè'. Dâpa' ka pondhuk, akongko' kabbhi. Abu, masyaallah, mandhi kiai. Mandhi kiai. Alhamdulillah, engko' dhi' mal-amalan. Engko' ngèdingngaghi ghellâ' sabbhân mèkkèr. Apal ko' sadhâjâ. Ampon bârâs ajâmma, ollè samènggu kiaèna sakè'. Kiaèna sakè'. Ajiyâ kan na'-kana' Madhurâ ta' tao ka artèna Jhâbâ. Kiaèna sakè', pas atanya ka sè jâ-rajâna, "Eh, kiaè ma' ta' molang?" "Sakè' ko' sakè'." "Sakè' apa?" "Sengkan sèra." "Apa sèra?" "Cèthak." "Adhu, ètolarè tang ajâm rèya. Tang ajâm nolar rèya. Ah, mon kiaè lambâ' bârâs nambâi tang ajâm, engko' siap nambâi kiaè." Kiaè parappa'na anu, kalo. Rèng-sarèna, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sapa, Lè'?" "Sè dâri Sampang, Kiaè." "Arapa, Cong?" "Can embiyan sakè'." "Iyâ, Lè', aku ta' bisa." "Ghâmpang, Kiaè. Mangkèn bentuk terima kasih kaulâ. Mon panjhennengngan bisa nambâi ajâm, kaulâ bisa nambâi embiyan, Kiaè." "Bângaghu ya, bângaghu duwâ, Kiaè." "Duwâ sè dimma, Cong?" "Apal kaulâ pon apal." "Bâdâ remma, Cong?" "Ghi dinah pon, Kiaè, panjhennengngan ghentang pon, ghentang. Napa can kaulâ pon? Napa can kaulâ pon, Kiaè?" Pas èkala' aèng, pas èbâca, ètegghu' cèdhâ ka kiaèna. "Bismillahirrahmanirrahim." Ojhâng kiaèna parèna ghellâ'ân. Adhu. Èrèken cèdhâ ka ajâm ko' mon sadhâjâ. Tè'-pètè'. Lèncènè waras-waras, solè matè-matè, oh. Kiaèna kal ngèdhik, "Ya Allah." Neng-neng, Kiaè, neng-neng. Korang tello' du kalè. Tè'-pètè', lèncènè waras-waras, solè matè-matè, oh. Sampè' tello' kalè sembhur cèdhâ ka kiaèna. Puh! Jâgâ kiaèna, "Bârâs la, Cong, bârâs, Cong, bârâs, Cong, bârâs, Cong." Marè kèncèdhâ ka kocèng rè, Cong, bi' bân, Cong. Napa nèka, para tarètan? Bentuk hormat akhèrra kiaè sè songkan bârâs gara-gara bâcaan sè ta' ghenna. Apa? Hormat ka ghuru. Nah, mon kaulâ bân panjhennengngan terro manfaat ilmu, terro barokah ilmu, tadâ' jhâlân laèn kecuali hormat dâ' ka ghuru. Pabânnya' èlmona bâ'na, pabhutak cèthagghâ karna profesor, pabhutak cèthagghâ karna insinyur. Mon bâ'na ta' hormat ka ghuru, mustahil èlmona ta' manfaat. Indonesia bukan kekurangan orang pintar, tapi Indonesia kekurangan orang berilmu manfaat. Èngghi napa èngghi? Sehingga menjadikan Indonesia yang kaya raya. Ribuan pulau berseri, suku, agama menghiasi negeri. Tapi Indonesia ta' ghellem makmur karena Indonesia bânnya' èpimpin orèng sè pènter tapi ta' manfaat èlmu. Karena ka'dinto, para tarètan, kaulâ bân panjhennengngan jangan mencari-cari kesalahan orang lain. Andai kata kaulâ bân panjhennengngan ingin bahagia dunia dan akhirat, kuncina aja tiga. Satu, hormati kedua orang tua. Dua, hormati mertua. Tiga, hormati guru. Wa huwa afdaluhum. Orang yang paling wajib kita hormati adalah guru kita yang mengajarkan kita ilmu agama. Hadirin, ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Mudah-mudahan ponapa sè èsampayyaghi dhân kaulâ dâ' ka panjhennengngan bermanfaat adanya. Adapun kalau saya memberikan tauziah dengan nada humoris, aghâjâ' ka'dissa' bânnè tojjhuwân, coma ma'lè panjhennengngan bisa tangar bân ngèdingngaghi pangajhi. Bân jhâ' orèng dâteng ka pangajhiyân, èngghi napa èngghi? Tapè ta' ngèdingngaghi pangajhi. Apa lantaran katon? Èngghi napa èngghi? Apa can pepatah Inggris? "You can lead your horse to the water, but you cannot make him drink." Paham ta' paham? Kamu bisa membawa kuda-kudamu ke air, tapi kamu tidak bisa membuat kuda-kudamu minum. Panitia bisa menyediakan pengajian. Panitia bisa menghadirkan habib. Panitia bisa menghadirkan kiai. Panitia menghadirkan muslimin muslimat. Tapè dâpa' dâ' enna' bânnè entar ngajhi, entar tè. Justru humoris saya berikan. Saya ingin memasukkan substansi pengajian, malè panjhennengngan bisa narèma, mon narèma mandhâr manfaat. Amin. Allahumma. Hormati gurumu, hormati orang tuamu, hormati mertuamu. Dengan menghormat pada tiga orang ini, demi Allah, panjhennengngan akan bahagia di dunia dan akhirat. Mungkin ka'dinto sè bisa sampayyaghi dhân kaulâ dâ' ka panjhennengngan, sè bhâghus semata-mata dari Allah. Sè jhubâ' dari Al-Faqir, ta' langkong nyo'on pangapora. Suara kaulâ pon tadâ', mangkana langsung substansial. Mandhâr moghâ manfaat bâdâna. Kalabân nyo'on dâ' ka Allah. Sebentar lagi Ramadan akan tiba. Mudah-mudahan masyarakat ka'dinto bisa menyempurnakan ibadah, memaksimalkan ibadah, mengoptimalkan ibadah è bulân Ramadan. Sehingga kaulâ bân panjhennengngan maso' ka golongan "Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran." Siapa orang yang bangga lalu mempersiapkan diri untuk memperbanyak ibadah di bulan Ramadan, maka Allah akan mengharamkan jasad-jasad orang itu dari termakan api neraka. Kaulâ bân panjhennengngan maso' ka'dinto. Amin ya rabbal. Paham èngghi, Bu? Hormatèn ghuru, hormatèn orèng seppo, hormatèn mattu, salamet è dhunnya sampè' dâ' ka Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Wal afwu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.